Bye-bye, Tim. Bye-bye. Mamay, Tim. Kawawa naman yung Tim. Ay, kawawa naman Tim na yan. May lagnat. Beret naman yan. Beret naman yan. Kawawa naman si Tim. Oy. Ito na, Tim, ah. Ito na yung cellphone, Hawakan mo yung cellphone, Ito na yung cellphone. Up! Hindi Ay, huwag mong mahulog yan. Ayan na po. Yan na po si Tim. Magangalkal na po siya. Yan po. Gusto niya na pong kalkalin yung makina ng sasakyan. Ayan na po. Oy, Tim. Tim! Tara na, babay na. Ha?